Anyang laki din! Bakit? Agsukat kan? Oh my goodness, Ada ka rin pautang ti supplier ta, lakay? Ada bakit? Manungay. Ada 20,000 pesos. Dakkel sa amot day talakay. Anya ti inrason mo ngay kan kwa na. Naimbag man ta inikan na ka iti dakkel agatad. Kat 10,000 lang mati itid na asigod. Imbagak nga ada por diyanta ngagmula bakit? Naglaing ka talaga nga agrason lakay. Kasta ti kay kat ko kan kakat. Ay, sakpay ti ko lang bakit ha? Basic lang dagita kanya. Anya laki din na ya. Mabit lang nga ron tagpalasak. Isuot ko ti jacket nga insuot ko idinangabakan ta. Lucky charm ta day a jacket no sugal ti saritaan lakay. Kasano ngayon day talakay? Nabakak matan. Uwe sa karon bakit? Naabak di 10,000 pesos ko. Insuot ko ti lucky charm ta. Ngam naabakak matlat ta. Awanan maramilan ta. Masapol nga agawit tal bakit? Kat naawanan maigatang iti bagas lakay. Ay, laki din bakit? Saan mo't amabalin nga agyan talito sugalan? Awanan isugal ta ngamin. Naibusan ti kwartata, oh my goodness talaga. Ay, kasano pa'y daytan. Agawid ta pa lang, tapno makapag-ilan nata. Kaya makapagpanunot tamad lang, no kasano ang madaan tamanan iti puunan bakay. O mayak man, Laura anak kaw. Laura! Mabit lang nanang. Paumayan. Makauray kayo kadimot. Payakas na ti itsuraam. Kaririing mo lang. Wananang. Ayo tumayo ibagaya. Padiguan kayo kumang makapadisbaya mo ti kasta. Alas 10 ni tiagsapa. Ngam nakaturog kayo pa ilang agasawa. Napuyat kami nga rod nanang. Anya ti nakapuyatan yu aya. Anya laki ti ni nanang. Sa bali man nga minan ti pampanunutan yu. Payakas na ti isang mo nagawid pinang bakit? Ada istorya kan kawa nito lakay. Anya ti istorya Napuyatan ka no da Laura kin ni David Irabe. Anya ti nakakatkatawa ngay. Anya laki din nito. Common sense mo na. Ay lawlawagam ngamin tapno maawatak mait no anya ti kayat mo asaway. Napuyat dalakay. Ang mga numadan tantumatin iti apo ka. Amom nga raw. Anya kumapay nga itinaduma kayat asawan day kay lakay. Di tamit amo no anya ti nakapuyatan dagita nga agasawa. Ang mga no adaman ang tinapananda idirabe iso ako naman napuyat da. Saan da magaya mamula antisigod nga inabangan day. No kasta, isardeng dan ti agarden. Isumit ti imbagada, iti making kukwa iti dagang abangan da. Anya? Si kamot gayam kasinsin Laura, hanyat masapol mo. Ay, inan anusak ti may diti lugar yo, ore adayo. Takayat mitiag patulong kasinsin ustal. Anya klase si tulong ti kasapulan nyo kasinsin. No adda ko mati extra kwartayo kasinsin. Pabuludan na kami pa'y kumay ti pagpuunan mi kinilakay ko. Kasasadot mo't ngaminan ti ag garden no kanayon nga mapisti ti mula. Aya, mano aya ti kasapulan nyo kasinsin. Uray 15 kayo kumano, adda kasinsin. Sige, kasaritak pa'y umunan ni kabagis ko, no sumangpat kasinsin. No umanugot, itiks kanto. Okay kasinsin, urayin mi nga rod iti kabiitan a panawan ko ma.
Wan, di ka matanagan ko sinsin. Ibaga kadagos kimi kabagis ko no sumangpat. Uray basita ka tao, dakal ti puso ka tumulong king ka. No kasta, insardeng dagayam ti aggaradain. Ading kao, Isumot ti kinuna ni kasinsin ko itay, kabagis. apay kano nga eh. Una, ta kanayon kanumot ang mapisti ti mula daan na to. Amangan mga minuliwliwayan da, iso kasta. Kanayon ang mapiste. Pangalaan da nga ro ni tatikanan da, no saan da nga agmula. Iso nga ron nga agbulbulod da iti pagpuunan da kabagis. No umutang daging ka, agaramid ka iti kasuratan kabagays. Ipapirmam ka da kwada. Uray kasinsin ta da jay, may merlat ta no da pirmaan da. Tapno da ebidensya no bilang man at dati parikot. On kabagis, kasta ti aramidok. Awagak nga ron ti kasinsinta. Ibagak nga umay na alaan ti kwarta dito'y balay. Agsagana kan lakay. Ti kasinsin mo ka ni, jay mawag bakat. Bun, adda ka no ti kwarta abulbuludan ta. Ay kat, mapan mo nga rin alangan na. Mapantadwa, no maalat at ti kwarta, agdiretsotan ijay sugalan. Sayang amin ti oras na agsubli akpay dito'y balay. Naskan amabawi ta tinaabak a kwarta ta. Ay, un gayam. Anya ti inrason mo, ti kasinsin mo. Naimbag ta, pinabuludan na ka. Imbagak akasapulan ta ti pagpuunan ta. Di naman sinalodsod no puunan ti negosyo, wano puunan iti sugal lakay. Dadapid ko Laura, may limabas na nakamotor, bakit? Anyat ko nam lakay. Da Laura, kindabe, tinakamotor, alimabas, kunak. Apay, di mo nakita ya. Saan lakay? Sa di no mga tanti papananda kanyang agasawa. Kanayon damit ngagpamyanan. Adda siguro trabaho na ijay ah. Nga ta, Pinasardeng mo kumangamin ata sinalodsod mo eda. kaya no nagparatag di pa nagpataray da iti motor. Kumusta mga tatin negosyo da kasinsin nga imutang ka data, kabagays? Dayta ti jakam mo kabagis. Apay di mo sinaludsod king kwanaya. Nyalaki din kabagis. Amumat abisya ka tao. Wen angam kinumustam ko malatta ida tapno updated tamay. Alabay tawagak to ti kasinsinta inton labi. Apay di mo mabalin na tawagan itaya. Ay mga nubisi da. Kat tinamat lang sungbatan ti tawag ko. Inton labi langan kabagis. Ipalagip mo lang ti Judith da, ti utang da, tapno di da malipatan. Kumusta kayo kabagays? Tinawagan mo ni kasinsinta. Tinamat sungbatan ti tawag ko kabagis. Mga nubisi da jay. Apay di mo in text. Ay nalpasan. Awan pa'y matriplay na. Ay, amangan mo no. Nyakalaki din na ya kabagis. Negatibo ngamin ti adda dita panunot mo. Narigat nga tati agpautang ita panawain kabagays. Makapatruma, makapa-stress. Kumusta kayo, Uncle Juanito? Nay, si Kamay to style. Ay, Juan. Siyak na ito, Uncle. Dakil tinagbaliwa makanakan. Gimwa po ka. Iso adi ka na ila sinadagaws. Anya laki din na yan, Uncle. Agpalakpak man ang dagiti lapayag ko. Anak ang ngagiti, imbagayo. Ay, okay lang. Tapod no, may tagimwa po ka. Naimagmanta na ilasin nak. Ito lang man na nagkita na dito'y paradaan. Ay, napigsapay ti matak, Uncle. Uray adayo kayo, kat may lasin kayo.
Sa dino nga minanti, nagkapuan nyo aya, uncle. Ay, gimatangak langit ibagas may kanyan time. Sige ngay. Ay, uray siya uncle. Nakitindak mo iti abastumi. Aywan kayam, kumusta ti negosyo na kasinsin? Negosyo. Awan uncle, imutang da iti kwarta kada kami kin kabagis ko. Talo abulan ng tinapalabas. Kati ko na, pagpuunan da kano. Awan matiyam mo ka negosyo da. Kaya no tila mapapanandang agasawa. Di na matatao, iya balay da. Anyo? Ada ka no ay tinegosyo ti anak kin manugang tabagat. Negosyo! Awan mo tiyam mo klakay. Nay, hapay nga ro da kasi tinaibagan ni kaanakan no style itay nagsabat kami ijay paradaan. Himutang da ka no iti kwarta. Kati ko na da, pagpuunan da. Anya, ay, jak amaw, ti maipapan iti day taaba naglakay. Ay, mapan mo man ida bisitahin ba kahit? Ang mga manukom komporme matadararamidin da kita. Hananuan da ko mati kwarta nga inutang da. Kitawan mo't garden da. Kanya laki din. Ayan, tilakay mo, Laura. Nakaturog pa lang nanang apay aya. Ay, anya laki din ti kastangan arami din yaw. Apay ka din nanang. Dayta, maturog samot yan arami din yaw. Nada kayo dito balayaw. Inton kuan, tila papapanan yaw. Awan ti plano yung agtrabaho aya. Anya lakit din ni nanang. Relax kay laang ka di. Kan, anya dyan negosyo nga ibagbaga ni kasinsin mo. Ha? Anya? Napan ni kasinsin iji balayo nanang? Ni tatang mo, tinangibagaan da. Naranaan na nga men ni tatang mo iji paradaan kat imbaga na kano, nga imutang kayo iti pagpuunan yaw. Ay, pudnaw. Ay, kwa. Wana nang. Ayan niya iti negosyo yaw. Awam mo ti makita. Plano mi pailaang nanang. Anya? Plano yu pailaang ngam imutang kayaw. Di mo lang ibaga no na ilawan kayo anang higastos iti kwarta kat. Hello, kasinsin ustal. Kumusta ngay kasinsin? Kumusta matunti negosyo yun dita? Ha? Ay, kwa, kasinsin? Okay lang mat, kidi. Apay, kasta ti tono ti boses mo. Kasta da pagdandanagom Sigakit di mat kasinsin. Awam mat. Kaano nga rin na makabayad kayo iti utang yo? Judith yun ita alawas kasinsin. Ano sampay lang nga orayin kasinsin. Umawag ak tulat tano makumpleto min ti bayad mi. Kasinsin ustal? Ayan nga tinegosyo yo. Awan mo't makitak. Siya akong timay dito balay yo. Tadi yo matang malagip ti utang yo. Negosyo. Ti ko namili bimulod ka. Kat pagpuunan yo. Uwan kasinsin. Pagpuunan mi at talagang jakmut imbaga ang negosyo ti pakausarana. Anya? Kinapudno na, pinagpuunan mi iti sugal ti kwarta a binulod mi. Daksang gasatan na abak mo't nga rod kasinsin. Kanya? Kasano nga rin na makabayad kayo no kasta? Kung naklaki din no, negosyo tinangusaran nyo iti kwarta. Sugal mo't gayam. Ay, insugal mat gayam da Laura ti kwarta binulod da iti kasinsin na. Nasabat ko ni kaanakan ustal di tadalan itay. Kat iso ti imbaga na lakay. Anya. Iso matlagayam akanayon dagagpamyana na. Ijay sugalan gayam ti papapananda. Anya lagi din day tataw.
Sigurado, nga isumat lang ti may sama kagapo, no apay ngayon sardang dati ag garden. Ay, naulaw da iti sugal, lakay. Ay, anya lagi din na ya. Anya klase pa nagpampanunot at ka na kita nga gasawa. Saan gayam apang negosyo ti kwarta binulod da kadata kabagis. Anya, no saan na pang negosyo? Anya nga nga rod, kabagays. Pinagpuunan da iti sugal. Ngam, naabak naman. Ay, anya laki din. Jagmat amo kasi ti plano da. Ti amok akit, pag negosyo da. Basod ko matlaang. Saan ko sinalunsod, no anya ti pangusaran da. Gaputa, pagpuunan ko na ti kasinsinta. Kat negosyo mat adagos ti napanunot ko. Kit kasano nga ang makabayad da, no naabad da magamit isugal, kabagays. Ay, dayta, tijak amo kabagis. Dapat kit di kasuratan, ngaminton sumansaruno, di ta nagpautang kabagis. Ay, talaga gaya manarigat, yag talag itapanawan. Uri amamom, no kwarta ti saritaan, agbalin dabat akalaban, kanya laki din. Nasurok makatawon ng ti utang takada kasinsin ustel, lakay. Ay, wala nga ron bakit? Agtetext mo't langan ti sigol na supplier ang nakautangan ta. Ay, awanon. Di ta napupuutan ana ilumlumtan iti utang. Anya nga talo, agmulat tamanan bakit? Isardeng tal ti panagsugsugal ta. Awan mo tan maimula. Awan mo't laang ti mamulaan. Tawan mo tan pagbayad ta iti abak. Eh, padas ta, ti makisarita nga nagiti ang mabuta. Ang mga nuada maasan kalata. Tapno, mabayadan ta kumamatan ti ato nga utang sa bakit. No kasta, aggar din kayo manay. Awan, iso kasapulan mi ti kwarta. Tapno, ada ko pagrugyan mi. Tapno, makabayad kami iti utang mi kala kayo. Ay, pasensyakan, ngam insardeng main, tagpautang. Oray, 10,000 lang, luad na. Di pa'y nabayadan ti 15,000 nga utang yo, hindi napalabas sa tawin. Ita, umutang kayo manay. Anya laki din. Karkarun nyo mga ilumlum ti bagbagiyaw iti utang. Ay, masan kayo kumakala kami. Adda ti kwarta may, ngam adamot ti napatag a pangusaran may. Pasensyakan, David ah. Talaga asaan kami, ngagpautang ita. Kumusta ngay lakay? Anya timbaga dagiti nakasaritam. Ay, awan mati mayat, ngagpautang bakat. Da kasinsin ustel ngay. Ay, nakasarita, ti kasinsil mo. Agraman dagiti amuta babaklak. Egam, ay, awan ti uray may sa kanakwada. Amayat ngagpautang bakit? Ay, anya lakit hindi kastoy ang mapaspasamak lakay. Kasado pa yun ang makabayad ta iti utang tano kastoy laang. Ay, mapal ka man kaide, iti ayan dalanang kiltatang mo. Ang mga noan na maitilda si Milya. Kinumabalit ang mulaan tapay lang titalon. Tapno, santa, nga gabang. Awanan tata. Awan ti mayat nga agpautang kada kami. Wen tag dinabaga na sugador kayo nga gasawa. Naulaw kayo nga min iti sugal. Iso akitaan nyo dayta na pasamak. Nailumlum kayo ka nga rod iti utang. Ang mga noad dati si Milya maitadyo day tatatang. Kano mabalin, mulaan mi kumapaylaang ti talon nyo. No kaano adi magkulti utang yo sa kayo lagnakam. Kaya't mi ti makabayad iti utang mi tatang. Naulaw kaming agpayso iti sugal. Kaya't min ti agbalbaliw tatang.
Itad may, daw-dawatin niyaw. Ngam, pangasi yo ha. Isardeng yaw, di pa nagsugsugal yaw iti asawam. Nalawag? Uwan tatang, di mi kahit amanayunan pa iti utang mi. Di mi kahit ti maibalot tatang. Nasayat mo nga rado kasta. Isardeng yaw, day tasugal. Tawan ti nasayat, aganaban nyo dita. Pakaisag makan, kan pakadadaalan lang iti biyag day tasugal. Ayan ti kursyonado yung rep nanang ha. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayat yo. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ken ka, ibiyong anak kaw. Ang lalaki din na yan ni nanang. Pagpilyin kayo aya, no ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya, manaw ti budget mo? Ano ti kwartak nanang? Basta agpili kayo latan ha. Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakkalan nga raw, anak kaw. Sigurado kayo ni tinayta nanang. Wan? Mayat daytoy, dakdakkal nga ti rep ti karo batayaw. O sige, dahil tangarunan ti katangan tayo nanang. Sigurado nga ano ti umapal nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito, ibiyong anak ko. Eh, Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Dayta, ti ginagana mi kininanang di sentro itay. Nangalaan nyo ma, tinggatang nyo. Yawa, nanginan sa matikas to erep. Ang lalaki din na yan ni Tatang Aya. Siyempre, kwartak, tinaygatang kiti dayta arep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo titi kwartam. Sapay nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni nanang Tatang da kayo, met. Nangalami tinggatang nyo kunak. Ay, sweldok Tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, datatangan matan. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak ti panagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax. Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, timbaganakan ka. Yawa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam, Iso matiag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamo ti saludsudam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dandani makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang, sipod nagrugi ti trabaho na. Awan sa pa ti talo abulan. Imbes amaragsakan ka? Ay, bakat, sabihin ko sa yung totoo, madalagan nga rod. Amang kunak no, aldamatan ti illegal at trabaho ti anak ta. Di laman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padag progreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ka ti masabat ko dito yung dalan Rowena, ha? Ha?
Siya ka diti kasarsaritam ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si Kamot. Ano nagure ka ba? Sa dino tinagapamaya. Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman Nakitang dana kada tataundong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapay ngay. Kas nasaan mo nga agprogreso ti biyag nyo. Iti asawam Agab-abang kay latta nga aging gaita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Dayawan da ka dagiti tattao. Iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, Talo abulan ko laang iti pangpanggadak, nga manumatan appliances tinagatang ko, Nagasat kayo nung dakkel ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo laang iti may sarabi, titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang, timapan mo gatangan ngam nakabaybayag ka si kaibyaw. Nasalaw ko kami ni Rowela di tadala ni tay nanang. Kat, Ay, apo ayan, kas napimpiman tilangan na. ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men, iso nga adumat at agbilip kan kwa na. Dahil nga rood ka nanang. Ado, ti bumili, biti ka nagagat na. Ngam ni, kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan na. Agrigrigat na latamat, Awan pa'y bukod na abalay. Sipod pa ide. Aging gayta. Layay, agab-abang dalata. Sa bagay, Anya ko mati serbiti kinagagat da, no nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, Nalalam ti kaya twasawan. Ay, ambot sa emo. Ay, talaga kasta. Ano da duma nabuntog ti progreso? Ano nadalos ti wagas mo? Di ka man makibibiyang iti saritaan, may nga agin na si kagardaw. Wen. So manao ka man ako na ako, ne! Kumusta ngay bakay? Internet tataundong titangdan niyaw. Kasla na unag man ti pampanunutim Hoy, bakit? Anya nga minanti ko namlakay? Inted ka din ni tataundong titangdan niyaw, kunak. Won, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min na unag apang panunuto. Anya ti pampanunutim maya? Timbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit? Katawaan nak nga rod lakay, nagagatak ka no, ngam saan ba't nga agprogreso ti biyagta. Kastama ngamin bakit, no daduma. Nabuntog ti progreso, no nadalos ti wagas mau. Naimbag pa'y kanya, kunanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti ado nga appliances sa ginatang da. Kasta nga rod, anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyagta aya. Mano atawanan ang makitang-tangdan ta. Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbagat ti sabali a tao. Adda mo basit ornong ta. Nayunan ta pa'y dajay, tapno makagatang ta mo iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Amok adumteng tulat ta. Wagta ka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo asimento? Ang lalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mat may bibusan.
Iso nga doon nagtatabawak tatang. Tapno ada ka na yung nakwartak da kayo met. Ewan na, anya nga ro ti trabaho. Anya kayo na yadiyo sa rutsudan no anya tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayab. Ada tiyak trabaho itong madamdama ha. Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay na nakmat. Agtrabawak man itong rabi No isote ko please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Anya? Ada ka di kwarta, ibiyong anak ka. Manuti kasapulan nyo ayan nanang ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Mangala kayo latan iti walit ko nana, kano ti kwartak. Mano, ti alaan? No manuti kasapulan nyo, iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo ti makaam mo, ang mga sikaso ka dagiti trabahador. Ibiyaw! Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanon ti umaapal akaro ba? Ay, pesting yawa. Laita, pailangan mo ti alda di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan na klauna yan. Awa talaga, Anya laki din kardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Ay, madanagan na. Di yung matngarot ibaga. No, sa dino, ti pagapgapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Na, sweldo ni Oibyong Sweldo na iti. Anya ti trabaho na ya. Payarabi imot alumuar. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mat gardaw. I want to remind you. Siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadolakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, ibiyong anak ka. Naragsak kay tanana, mayati isam mo Ay, uwan ata, umadani mo tan amalpas ti balay tayo anak ka. Sino jak si sirip? No saan nakagbindot? Ni Rowella day kinana ka? Ay, uwan, isungag pa isaw. Nga ti sirsiri, pandaya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano atawanan, ang makipurpod di yan nangagasyawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ka. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y ti balay tayo. Mabit man lang takasaritak man dadya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Auntie Luisa? At niya ti sirip-siripam dita. Ay, auntie. Ti balayo. Dandanin mo ton malpasan. Kan limawa pa yun, auntie. Aywan. Tadagagat nagtrabaho ni Ibiyong anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay, naimbag kayo pa'y, auntie. Ay, talaga. Awan pa'y makatawan. Manipod nagtrabaho ni Ibiyong. Dakal mo tan tinagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw?
Manaw at awanan ang makitang-tangdan kayo. Ngam awan ba't pakakitaan iti kinagagatyaw? Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo tan progreso ti biyagyaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklaw na iti kalugaran tayo lakay. Sino kalugaran tayo, bakit? Dan ti Luisa, danda ni malpasan niya balayda. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyo nga anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Salud-sudak tuman gayam. Ibaga ka isarriknak tumat. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Ang mga nuisunto mo ti pag-progress ti biyag ta. Bakit? Ni Ibyong ngay. Diyak makita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano asa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manon ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga rod na sa bali ti marikrik nak. Tsakmat nga rod maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Anya lakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 na. Yeah. Nay, apay ngay. Alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam sa ludsodam no sa dino ti ayan na. Ilimlimad yumat ngamin nga agina. Noon niya ti trabaho na. Awa talaga Nay, ada ti umawawag. New number mat. Katsong batam mga napatag ti ibaga na. Hello? Ay, wan, siyak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Aniya? Ada ni Ibiyang nita police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam, Luisa. At IJ Police Station ti anak ta. Maibalod ni Ibyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduksalan dagiti pulis, ti palihimod minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami. Aniya? Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga nutong palbiyaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? na kayo kinitatagan na ti makambo makituloy na lang. Aniya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasjay ti trabaho ti anak ta. Ngam pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y nga na. Ti may papan ti trabaho na. Anya nga ita. Yawa talaga Jack mo nga rod amo tinapasama haklakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Una yan, Luisa. Di kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasjay. Ket ammo madelikado. Sapay estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Di ko na ada, kat agan-an na damot kano ngamin lakay. Ewan ngam kita man. Kita tinabasamak. May balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Amangan kindi. Damatan naakaran iti sakit dita. Awa talaga Gardo,
Anya ti aramidan ta. Saan mabalin ama ibalod ni Ibiyaw? Nadagsan ti kaso ti anak ta. Amom dahil ta bagay. Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, nanya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta na ilisi ka, bakit? Anyat kahit mo asawan. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag kaw, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da ka no iti pangbitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nang? Amom daytan bakit? Estudyante ka no pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulong. Ipanpanakkel na napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi magam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinonsinti na mo ti anak na. Inlimod da kani Uncle Gardaw. Nay, agpatakdar kayon samot ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan kat ginatang yawn. Wan ginatang mitapnood na pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibiyong idhey, saan ko mahmat ana ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi ngam illegal mo ti trabaho na. Tay ko na nga ron anti, ayos laang no inino ti progreso. Tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming amanan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas bagat? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawanan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay wala. Tamaysa ka mata konsentidor. Sapay nalastog kayo kini Ebyong. Hindi adote may awid na kwarta. Inpanpanagkalyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam. Yawa, dati inlimid jo akalokwan. Ay no, saan ko kumasinuportaran ti kas di aplano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta. No insurom kuma nasaya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga aramid na. Di mayat kuma. Nga manyangay. Kaya't yo tinapaspas sa panagprogreso. Uri amoyo adakas. Inaramid yun lata. Kitaam tibunga na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan, masisira ang buhay mo. Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya? Anya di pagkaskas na mag... Unay mo natin? Sa lodsod ang pailaang manyat pagungungtak? Ay, unay kamot na bakla. At iwan pa iti babae. No, ako nga, mate. Unay mo natin? Sino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti alda wa saan ka nakainom salbag ka? Ha? Hoy! Si kaman pa iti tao kasda? Awan lang arud ang trabaho. Awan makuakwadam. Ngam ka na yung tama batag. Hoy! Gapo iti kasta nga aramid mo. Hoy! Di nakpay kay din masibugan salbag ka? Anya? Unay ka heksar din ka mamait. Nakababay laki di iti karo balit ang ibagbagam. Sibog nga. Awa! Di nakababaen. Tapod numet. Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko. Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko. Hay, nakainom ka. Hay, mga asim ta sumardang kang kulakay.
Ika maturog ay, no? Ha? Dito akong sala sa maturog. Anya laki din, sibog na kadukang amo. Ay, among beshi. Ay, nasakit na talaga. Tinakam ko kinidagpon. Tapay, nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapon. Nagsakit na talaga. Tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko ni. Ay, kasanumat nga me, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yan na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwon. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mutin iti kasto unay dadya lalaki. Ngam nagalas man di busis na, adaayog na. Ngam isukit ti isapsapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, beshi. Gwapo ni Dagol, ada itsura na. Iso na laang tawan trabaho na. Manugal, artek, babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay, salbag. Sakit adapoto na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, beshi. May stress ka talaga kay kuwana. Kunada nga ro, Beshi. If it's hurting you, that's not love, okay? Ha, beshi. Iso nga niya pa lang ter aramidam. I-break mo. Ay, nagbayagan, apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan, Dagwon. Nalabas matanda taga-alamig mo. Ay, unay ka na yung guring. Dahil tamo lang sa sound tiraramide mo. Tapno mo man niya, ha? Makarengreng kan, oh. Hanya, tasakpaya talaga ti makarangrang. Ha, kita man day ta inaramid mo. Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa, alabadakak. Ay, ispumat gayam. Ha? Ha? Ay, nalaklakayan kan. Ngam is wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawumay. Danom sa lang dahil ta napatog, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Ay, salbag kakide. Anya? Kat no danom lang da ito ya. Saan kumaalagang sag? Hanggang, ay, nagangsag man. Nalabasan da ito yung aramidong kanyag na gol. Nasaysayat lang no ang breakdown. Ha? Guring, anya ka din dahil tangay bagbagan. Agbring nga, may. Saan kumamakas ta? Hay, saan nak amalaala iti kasta na gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyak. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay! Agbreaktan! Anya? Amom salumay. Hindi ba nga agayatak king ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang medyo timuritis bukan ng ipuno king ka. Anya? Kinapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ka, ay na, una yan. Pigsapil mo yun. Hoy! Ay, puno ti magbaga sa lumay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dahil nga ibagbagam. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon nagbreak kamay. Ha? Pudno ka din data? Nag-break kayon? Ay, wine, nagdangraw, oh. Isa ano aklo naman ti ayak ko. Ay, manipon dita, datan na. Anya? Oh, naragsak ka ita sa lumay. Kan
Pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalod-sodakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Putno ka din nag-breakdown, Beshi? Katwan. Adamot siguro makabulanan manipod nag-break da Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katangaragrag sa kak itinitang imbagang Beshi. Apay, agdadaton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Un Beshi, ay na, nagwapo ni Dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti day di agurin. Kunamat lano na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahitang ibagbagam sa lumi. Pudno, mat, saan aya? Iso siguro nga break ni Dagol, tawan ngamin sayote na, anya nga'y obat. Aha? Anya laki din dahita ang iwat mo aya. Sika babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragrag sa kak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo mo't tapno amaw. Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Nidagaw nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mo na. Asino ay kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dua kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol oray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Oray kasla songrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so lagaya makasta ti manag-isisip mo. Ang mapitlaang, nidagaw tay aday bagbagada nga daputot na, asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan tata. Naku namot ni Dagol lay ta kanyak. Ngam, basol ka nomot kami ti babae. Okay, namati ka mait. Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kayan-ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kuna na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamit anak na iti sabali, asaan na ikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa'y kay iti dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayatan naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay na kumatakas na Beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, ha, day take di Ay, saan siguro, Beshi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na nga awan mo't serserbina. Anya laki din. Punaklakit din no asino ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam guring. Ha? Ay sa anak mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pang panunutak mat Oho, siguro pampanunutom ni Dagolan niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo guring aya, apay, namnamaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray pati langit kandaga, awan sayo tim kunak tumot nay. Ne?
Anya ka din dito ngay bagbagam si kaababae. Katpod naman! Oh. Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, maawatam! Nalabas matinday ta pa nagsasaom kanyak ka. Ken maysa, saan mat ani dagol tinangibrik kanyak? No di kat siyak tinangibrik ken kuwana. Oho! Nagadukat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamsi ka. Nagalas a bakla. Kasla ka nayon pa nabasa ti ubat mo. Anya? Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Nalakit din? Hay na, agyaman na talaga daya Salome. Ta nakapagtipulak pa iti pungtot ko kingkuan. Ha? Tapay, gureng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga naman nga uri agto pati langit kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man daya pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yun sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagulita. Oho! Wan tata, kasta unay apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya dagol. Ngam kastay matan ti pa nagsasauna, ha? Malabay amlaang gureng. Takitaan tayo no forever na kanina Dagol. Ngam, yalapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, daklaki di pa siyang. Ngam, bayamon gureng. San nga iso dati makadadalit daw mau. Bayam nga ibaga na iti tattao nga inbreak na ka, gapulang tawan sa time. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas na itang aramid mo! Anyaya ti pare ko mau. Sika, sa lumimiming. Itay ka pa asaw oh. Di nga mapambano ka asaw. Ay na! Kastaw na abartak mo asin mangpat! Kita aman na pantalon mo! Inisbuam mo tan! Ha? Anya lakit din dagol! Sigod ka di akasta ka! Ay, saan may? Nya kita siguro pa. May sa nga isburay to yo. Nabasalaing isbo ko na mutay no. Anya saan niya ibagbagam? Ay na, nagangsag lang arudan! Unay kan dagol! Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Oh, salubay. Apay nga, yakas na saan ka ba naragsak kita? Tata, Nakaragragsak ka kada iti post mo iti Facebook. Uray mo lay pampanak ka na gula boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kasta langam. ay, masurunak ka talaga kinidagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya kung mati pakasurunam, ket proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan kuha na, tata. Sa lumay. Nakababain ata nakaisbo ang magmag na di ta kalsada. Aday ta, kat katawaam ni Gureng. Ibagbagam nga imbrik ni Dagaw, kapula ang tawan sa yote na. Ngamita, mababain ka mo lang araw, di tiyaramid na diya lalakay. Tata, Iso nga ita, nakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king ka, ano samlata ka na, yung tikawan trabaho na. Mamartag pa'y, isbuan na pati pantalon na. Aha, yung laki din sa lumay. Oh, hanya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini dagul, ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni Dagul iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya?
Siguro, mabain ka matan, gapo iti anamid na. Aga seman ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay aga seman, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod. Dayja lalaki. Pasensya ka kuman iti nailawan na ibagbagak idi goring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na weno saan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Ay, salbag ka. Is buwan na ti pantalon na. Isarunulan to na itarupam. Salbag ka. Che. Ti may ibagaklaking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayom iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo't lang no nakaka-proud dayja, Dagol, kat saan mo't. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta ona iti panangibabain mo iti ken ni Guring. Ibagampay nga awan ngamin sayutin na, iso nga imbrik ni Dagol, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break kon ni Dagol. Apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tika awan trabaho na. Tiki na mamartek na. Ken umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saanan na talaga? Promise. Sapno amom anya. Ni Dagol ti klase ti lalaki asaan akapopose. Ken kakaproud iti social media. Yaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kayat ti kaskan kwa na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Daytoy laangan, tinabati ijay anak ti asaw, nanang. Aywan, ginatang dajay inam. Ila ko kun ta isupay nga igatang ko iti agas ko, anak ko. Kasla saan mat ngagbiag daytoy nga ukan. Saan sapay ang makapagna. Isumot nga minday ti buridak. Kunak idi ajay brown na burburan ti ibatim apara kanyak. Ay katurayom tumanen intun aganak ni brown ay. Kasapulan mi nga rod ti aso itan tanay. Ado ti mataktakawan ijay ayan may. Isu nga rod ajay dakkel kan napigsa ti kayat ko. Tapno makataol. Ay, makataol day ta. Ang kukutal ma. Di nan sapay maingangatingiwat na. Selibakay, san samat na mabigatan ye ukan at dinawat mo kininanang mo. Apay anak ko namday talakay. San na matakayat timangan? Isukat ti ko nakininanang. Inla ko na ngaminan dagiti kakabsat na. Alalakay, inkay gatangan iti gatas na. Pagkatasam, Igatangam iti naimas akanin na tapno pumigsa. iso paya paggasto sanday tanga ukan. Padasan taa, bareng agbyag kat isunto ti mangabog kadagiti agtatakaw. Inka nga roden alaan je tulbag ti tricycle, anya lakit day. Nay, agantar kamutan Ay, kumare. Anya kayo matan? Di man ibalangan day takarag-karag at tricycle yu di tadalan. Awanin ti pagnaan mi, no kayat mi matirumar. Ay, kwa.
Naglawa mo daytoy pagnaan, mare. Saan kami makapagna ta nakapatingamot ay ta tricycle yo? Ay kasta ka day. Pasensya kan, mare. Di yu pa'y amumot ti makikaruba. Lakay, mangmangan mo to'y asaw. Naimas lagaya mamakanti kayat na. Nay, inibus na aming di gatas. Agbiag daytoy bakit. Sapay kumaa, taison to ti parabantay dito'y balay. Para taol kunam kidi Taulan na dagiti ka aruba. Nga uray di mo matan-anon ida. Kat kagurada ka. Asino nga'y tidakdak amatam akaaruba lakay? Ni Mari Mary Nagalaskid din ti impagana kanya kitay. No apay matakas ta ti ugali na. Agriingkan ang Anay ikaw! Payagan na no kamanan! day talamat maturog ti ammong nga aramidan. Ay natadaulam mo day tapunganan day! Agyaman ka kit di ta saan aday tatugaw ti impang urkukan ka. Ay sumuro ka manan ako nak! Kita man de takaruba. Kita kunak. Anya ti kita Day tabalay dasili. Napinturaanan. Day ti balay. Maleklik kablat ta ti diding na. Ay kat bay Pakasigura maya. Ay no, inlan samad kumaday tuy diding ti balay ta. Sa anak kumaama kaungat akastoy. Kano ka na yung kamangagong ungal? Uray awan gapo na. Ungat ka lang ungal. Anya laki day. Anya ti makunam bakal. Mayat matlaeng ka diti pintor da ito'y balay. Wala ka ay. Pink ko naman. Isumat nga minti kayat mo akulay. Lakay. Mabalin ka di apinturam da ito'y pagmasmasitasa? Ay katuon Pink matlaeng alakay. Amin nga alad. Kan uray dagiti paso. Pinturam iti pink. Unlatan bakit. Lakay, agtaulin da ito aso nga intod ni nanang. Nagturada na. Anya nga iti ipanagantakan ko na. Ay kat, gaputa na turad. Panaganan ta iti waki. Apay nga'y awaki. Basit nga aso. Angem feeling canine. Anyan laki day. Agin lalabasak man dito'y balay da seli. Takitaek man da ito'y pagmasmasitasan na. Napinturan talaga. Kat nagpintas. Maibagay jay pintur na ijay kulor dagiti adu asabsabong dagiti masetas na. Ay na, jaklaki din nadlaw jay aso da ataol-ataol. Ay, maamandan tukit din akit-kitaek jay arubayan da. Muna ako na nga. Tamabisina ka. Napanak pa'y lagi matang itirikado ti lutwak. Ang mangmangan kan. Saan ako na makauray? Talaga mabisina ka. Intun malpas ka amangan, agaramid ka iti pagmasitasa, ha? Anya? Wala ti di ka ipaparamid na. Awan to pa'y apulos tinarugyam kadagiti ipapaaramid ko kan ka? Kano nagaduma nga main? Diya ako na mau. No anya ti ununa. Sa anak kumameket nga agungat, no aramidem dagiti ipapaaramid ko kan ka? Wan. Aramida, kinton malpasa ka mangan. Kaya't ko atuladem, ye pagmasitasan ni Seli. Anyaya, klase day ta pagmasitasan na.
Ingka ngamin kitaan Anya lagi dain, managapal kalaunay. No anya ti adday ti karuba, kayat mo kadameken ka. Anya lagi dain. Lakay, addan samot tinaulan ni Waki di tarwar. Apay, di mo kad nakita alimabas ni Merey. Tila tataulan mo ni Waki. Maangot na nga bain. No asino dagiti addadake sa pampanunutan na. Anya ngay kumatida ka sa pampanunutan na. Saan tamat nga anwan, ngam, agkuskusila. Wan nga raw. Nagsayaatan ti pan nakaparada na ye tricycle kao. Ibaga nakitdi apasalsali. Kano naglawaan ti mabalay na pagnaanda. Ay nalakay. Addalimod asakit tinakam na kadata. Wan, iso nga raw darumbang laang at aulan ni Wakay. Pag numaranta magayam ni Waki. Kas kalaag kakapsot nga agilan lansa. Kano kanto pa'y ngay amalpas no kasta ti panagilansam. Anya, agtrab-trabaho ak lang arudan. Agungot ka pa'y lang. Barta kam ti agtrabaho. Marurudakan ka. Isardeng kunday tao. Anya ka lagi dain. Nay, nagpigsan ti taol ni Waki bakal. Unarod lakay. No dengdenggam kasla taol ti dakkel nga asaw. Sana nasayang dagiti pakpakantaan na imas ken kwa na bakal. Ni, lakay. Timmaray mo tan arimor ni Wakay. Adda siguro na angot na anas ken at taulan na ijerwar. Bay amlat tabakal anya laki dain. Ituloy mo ti agtrabaho. Apay asim mardeng ka. Ungat ka lang ungat. Saan mo pa'y alinansaan, Jerry nakrak mo adideng? Awanan di ganas ka. Reklamo ka, reklamo. Hey! Taol kamot at taol nga asaw. Nay, agpagpada kayaw at tumanaol. Anya laki dain. Anya daytoy nakasurat dito'y likod ti tricycle yaw. Ay kat basaam ananang. Mabasa ka for sale. Ngam, apay ngay nga ilako yaw. Nabayagan ang plano may kinilakay kung nga ilako day tadaan na tricycle nanang. Ngamain, gumatang kami itilugan. Aday gatang niyaw. Adamot ananang. Napigsa tibay ensel nilakay ko. Ay kutsapay kumaa. Tamala ko yuday ta tricycle yaw. Addan agtaw-tawar nanang. Paray, ilakla ko yun dito tricycle yaw. Wan paray, kaya't ko kumagatangan. Adun timang ibagbaga agatangan da. Angam no kayat mo, ila kuminkan ka. Mabalin paray. Karuba pers before others paray. Gatangam nga rudan. Manuti kwartam dita paray. Anya tinagsaritaan nyo kini Arnel. Gatangan tang di tricycle da. Anya? Ha? Karag-karag nga glatlati at tricycle. Gatangam kit din.
Nalakalaan, di panangila ko da kanya. Uray man pa'y piso laeng ti panangila ko da. Saan arumbang agatangem? Kayat ko nga raw dagpasada. Tapno saan ka reklamo ngawan aramida. Anya laengen nga iti maibagada. Ngagbibisin ka? Awan ti kwartam apaggatang mo iti brand nyo. Urayan niya pa'y aramida. Madayaw analalwan di panagbiagda. Agtal na ka man dita. Apal mo lang da ita. Iso asaan mo kaya tagatangang jet tricycle da. Apay ko mga apalak idangay. Ay na, umapal ka kadakwada. Iso akagurgura mi da. Uray sanda ka magnanan mo. Ngay, dahil jay samang tikinatang daalugan. Ngita sirip-siripon nakit din. Pau, nagwapo na lugan. Di mo man tan-atan-awan ta makita da ka. Ay, nakman kita. No, di ka lagbain! Ang suplikas! Brand nyaw. Talaga mo ta. Ha, brand nyaw talaga. Tayo ginatang yalungan paray. Nabayagan agururnong kami kinibakait. Tapno makagatang kami ti kastalugan paray. Kahit, kasano nga yan, day tricycle yaw. Alaang ngaminan uray installment mon paray. Mabalin paray. Nay, angut-angutan nak mo day asang paray. Karkar na. Saan nakamot at ataulan? Aggayam kami paray. Apay nga ta. Nuni bakit mo ti makita na alumabas? Nagpig sa ti panagtaul na. Waki! Nay, ay ayabanan ni bakit ko ni Wake. Tamang nagtaul manain. Saan paray? Kay ayo naktaasaw. Anya lagid day. Ikatam day ta tricycle dita sangwanan ti balay. Jak kayat ama parking dita day ta. Ay, pakasikura maya. Ipasadak nga raw. Apay ngamin nga inalam. Hulugak kanaw. Aw, di nalawag akayat da at tulungan dak. Kas kamula kakaasila una yan. Yaho, nagadulaki di reklamo mo na ya. Ibagam giday, no da pagatang mo. Hala, tamapan ko gatangan. Pangpadasak man day ta tricycle. No kasanaw, titaray na. Jak amo lakay. No apay apilpilyan ni Waki ti tataulan na. Ay, kunakmetken ka. At taulan na dagiti dakas ti panagpampanunot na. Kas kinimere. Mary pa'y mat nga rod tinagan na. Saan mat gayam anasaya at tigalad na. Bay amon Ayun gayam lakay. Mabayadan nga ta nila kay na di tricycle. Bayadan na dayjay. Kunak nga uray hulugan na. Sa bagay, nabayag nga awan trabaho nila kay na. Tulong tamutan adayjay bakay. Tulong takadakwada nga agasawa. Sige agsabong kayo latta. Tanagagutak mo't amang sibog kada kaya. Hey! Ay! Una yun, apa nang taul na Waki kin ni Mary alumabas dita kalsada. Nita, kayat na nakamatan. Ay, Waki! Stop! Ay no, pasensyakan amayray. Anya ti panagkunkun na day taaso yo kanyak. Agtatakaw? Ay, jakman ammo. Tasi kalaeng mati kayat na ataulan. Anya, nilakay mo. Saan namot atataulan? Ay, imbag lakit dahin tasi mardeng atong manaultoy aso may. Lumabas aklaeng mo tataulan na kon.
Simardangan ang nagtaon. Kastamat kumakan ka. Sumardeng kan agumurgura kada kanay. Tasaan da kamat nga an-anwan, meray. Tao 2, 3, 4 hả? Biết vô cười. Đọc thử nghe. Đọc thử đi. Nghe nói giỏi tiếng Anh lắm. Giỏi tiếng Trung. Giỏi tiếng Trung. Thì có giọng nhảy tiếng Trung không? Đù. Lớn hơn hoặc bằng 1 triệu đô. Qua đi ra. Qua đi 5 cái đèo, 5 cái học chui đèo á. Nó có thui rồi đúng không? Đi vô Nó có cái đèo cả nó dài hơn mấy cái kia tôi ngán ngán. ngán tiếp này, không có cầm gì quay được. Nó sẽ núi nha. Hàng nói đi em, tí nữa em quay solo cũng được, xong quay anh em nói chung em cũng được không? Xài đấy cái này quăng chảnh thì cái là xài cái lắc đắp vô kênh thôi. Có cái khúc mà có núi á, rồi ở dưới là đồng cỏ, đi chen Tây Bắc. Phải liều. Có trâu bò không? Có trâu bò gì? Nó đẹp vậy sao nó quay chụp quên. Không có quay được chứ. Cầm điện thoại. Đấy mới nói có cái máy quay cả gắn người cho tiện. Hôm qua đi là từ băm xoài, tụi nó từ băm xoài. Ngọt không? Ngọt không? Không, ý là đi dọc đường á thấy xoài Chín giờ. Chín luôn, ý là xoài út có, rồi xoài vàng của mình cũng có luôn. Giả bộ Trống đi luôn. diễn gặp đã vậy. Người ta kêu là anh kêu là phải nói vô cái review lại cái đang làm bài gì? Đang làm ông hay bà? Vô ông gì bà? Cái gì? Cái tiền gì? Rồi phải nói đúng cái nội dung vô anh coi review lại kể lại là câu chuyện hết cười như nào hôm nay. Ủa anh bắt gì? Chịu luôn, vậy thua. Đọc đây, kể nội dung đây. Để biết được. Sao không biết? Mình nào mình phải hiểu chứ. Mày có cần anh kể từng tập phim Jack Bayan không? Kể khúc nào nó ấy đúng không? Em kể khúc nào mà Jubal nó cười không? Là 1 năm nhớ rồi anh nhớ khúc nào nó cười, khúc nào nó buồn luôn á chứ. Ô nói nó tin rằng 1 năm mà cái audio đó nghe đi nghe lại cái chơi cả 100 lần á, không dưới 100 đâu. Nghe lại. Nói đi em. Chứ nói gì vô phản loạn luôn á. Không, tôi hỏi chụp hàng có hàng mấy thằng trẻ nó quen hay cái 89 hàng triệu nếu là nó đẹp trai. Cấp màn hình này không bao nói chung gì. Nếu đẹp trai thì suy nghĩ. Ủa thì Tú nó quen 18 thì sao? Hả? Sao em cấm nó quen 18? Em mới suy nghĩ em đã quen nó đâu. Ủa có anh gì quen mấy đứa nhỏ tuổi có sao đâu? Ủa tại sao? Ý là em trao đổi đồng giá nè. Em á là em còn cần là nó đẹp trai, còn Tú nó cần đẹp trai hơn 18 tuổi là được. Nó có cần đẹp gái đâu mà. Không chừng cần đâu. Không, đâu cần thôi. Tự nhiên kệ người ta, cần không kệ người ta. Em là phải có điều kiện, còn Tú có yêu cầu người ta có điều kiện gì đâu. Đúng. Yêu cầu 18. Thì em cũng quen mấy đứa nó 18 chứ nhiều rồi. Em có những tiêu chí đẹp hay không nữa. Đúng. USD đô la. Hôm bữa mình thằng cu mình nó nhận tiền bên bông đó chứ. Mấy những hợp đồng mà pháp luật là nhận tiền bên bông hết. Anh Khánh gì cũng vậy. Nói đi em, mấy phút rồi? 3 phút rồi. 1 phút. Quay mấy sổ linh tinh cắt ra chia. Má $5,000 của tôi. Má thì tự nhiên xui vãi luôn. Đúng là con gái giống như con gái nó xui. Nhưng mà nó sự thật. Phục quá. Vừa về hôm đó vừa hỏi cái em có bị cái nào không Tú? Giờ nó hỏi anh Khánh bị vậy. Còn mà em tối sáng mai vừa mở mắt dậy ổng cho rồi á. Thấy rồi nha em. Ở ngoài thì khác, ở miền Tây ngủ sớm. Ở ngoài là nó kiểu nó nước nước nó biển cái kiểu rồi đúng không? Y chang mình ấy. Nó bị cô lập quá. Không biết ở đâu có cái gì đi chơi trong thành phố. Không, ý là mấy quán ăn mà tối. Quán ăn thôi chứ đi trung tâm thương mại nghĩ gì đâu có đâu. Làm gì có trung tâm thương mại mà đi. Nghĩ là hiểu không? Nó sẽ có quán ăn thôi. Nếu mà đi ngoài nghỉ dưỡng tầm tuần thì ok. Còn ở thì nó quen trong đây rồi. Với ai rồi đi phải làm gì? Đi thị trấn mà, thị trấn thì chủ yếu ăn uống thôi.
Hôm qua ở đó thì không ăn Đưa cái mic cho nó không nói một câu nào hết. Thế này sao mà cầm vô video được? Ba biết ba buồn á. Rồi lúc á. Ăn được ổng rồi ghiền. Ăn được cái đùi gà không? Giờ làm không được. Ăn chung nó còn không được một cái đùi gà luôn. Ông nói dễ lên lắm, từ từ calm down. Em lên thì làm cái khác. Thật ra bây giờ em lên em cũng đâu có ngán gà đâu, gì em ngát nè, chung cứ từ từ thôi. Vô cho em. Vô nói anh Khánh. Qua nhiều xuồng anh. Đấy, áo luôn. Chết.